Pamirsa, indik kewijakan pamungkahan penerbangan internasional miwah bebas karantina pelaku perjalanan luar negeri, PPLN, ke Bali sampun nyinahang pamargi becik. Sakadi kauningin kahanan pariwisata ring Buleleng, ritepengan mangkin sampun sayan ramia. Silih tunggil pemandu wisata bahari ring Lovina Gede Budiasa maosang ring galah ungkuran pangrauh wisatawan mancanegara sampun sayan encap. Dane ngawedarang malarapan kawijakan pawigunayan visa on arrival, ipun sampun menerima pesenan paket tur dolphin miwah snorkeling. Akehan wisman sane mesen rauh saking Rusia, Prancis miwah Belanda. Dane taler mapangapti kahanan pariwisata ring galah pungkuran prasida sayan becik, napi malih ngawit ring tigang rahina ungkuran wenten pesenan tur lumba-lumba miwah snorkeling. Kahanan inucap kabaosang olih angga pariwisata Ketut Rudi saking Desa Kaliasem, Kecamatan Banjar. Krama sane maswagina antuk madaging produk kerajinan puniki ngwedarang pangrauh wisatawan inucap akehan saking wisman sane sampun sue jenek ring Buleleng. Yadiastun asapunika, dane ngaptiang pisan malarapan kawijakan saking pemerintah antuk mungkah malih penerbangan luar negeri ke Bali ring galah pungkuran prasida nangiang industri pariwisata Bali, rumasuk ring Buleleng. Kauningin, pamekas tamiu sane sampun nginep ring Buleleng sampun mawit malancaran ka Lovina yadiastun wantah awengi. Paiketan dane mastikayang kahanan pariwisata Buleleng pacang mawali nglimbak sasampun kalih warsa Covid-19 ngaonang pariwisata Bali. Mudiarta, Bali Post.